Хореограф, Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство институтун устудьуона Наталья Данилова уонна Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Дьол тааһа сериалга биир бастыҥ сүрүн оруолу оонньообут Евгений Шамаев. Пожалуйста. Look at me from my head to my feet. Look at me. Switch it up. Mingoose a good boo, she shit cute. Slim thick, just eat shit that's rare cooked. Steady plotting, stop watching, so shook. Claim saucy, get pressed, got no juice. Tom Corsi, Miss Bossy, screw loose. Get body, Bugatti, no roof. Get with it, you win it, admit it. Lips and lips got your body on switch. Oh my God, look at me from my head to my feet. I feel like I need a sunshine. Look at me. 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 Олус үчүгэй күнү көрдөрдүлэр. Махтанан биэриэҕиҥ Наталья Данилова уонна Евгений Шамаев. Дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Женя, Наталья, Евгений Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа буолар. Евгений спектакльлэргэ оонньуурун элбэхтик көрбүтүм. Ол гынан манна хамсанарын аан бастаан көрдүм. Кистэнэ дьүһүт эбит. Хамсанарын оннук хамсаныылаах спектакльлэр баар буолааччылар буолан баран бу бүгүн соһутта диэххэ наада сөп. Евгений молодец. Уонна бу Наталья эмиэ сүрдээҕин бу Евгенийбитин дьэ мускуйаҥҥын дьэ кистэлэҥ талааннарын арыйан эрэҕин быһыылаах. Онтон бу үҥкүүтүн үҥкүүлэрэ олус тэтимнээх уонна буоллаҕына бэйэтэ ис хоһоонноох диэххэ сөп. Онон дьэ бу проекка онтон толору арыллаҥҥыт өссө даҕаны биһигини бу араас үҥкүүлэринэн үөрдүөҕэ диэн эрэнэбит. Олус үчүгэй, махтал. Наталья, Евгений, поздравляю вас с дебютом. Очень хороший танец. И быстрый, и медленный, и сюжетный. Все присутствовало, да, и поддержки были, и взаимодействие в паре было. Танец получился достаточно такой емкий, да, и опять же и сюжетная какая-то линия была. Молодцы, поздравляю вас. Махтанабыт наһаа сүдү күлээтигит. Ой, да, чинчу. Атын Наһаар паузалатыы. Хоох, атын хоох ан ханаан көрүнгүтүй. Мен хас бирди параны кытта тэҥҥэ тахсар курдук. Тэҥҥэ тахсан үҥкүлэһэ дьабын дии олох. Бу ытыһым олох эбисин чаай. Ну сүрдээҕин олох кыттааччылар бар олох махтаныам этэ хореографтар олох кыттааттан өссө күүскэ имитэн имитэн олох тоһуттан диэбит курдук те. Мин бу нүөмэри сүрдээҕин сөбүлээтим тоҕо диэтэргэ бу боростуой тылынан эттэххэ хадары бырахтарыылаах оҕус үҥкүүдү. Э? Аты это нууччалыы эттэххэ сюрреалистическое сюр бар манна. Э? Тэтэргэ бile хадары маннык Наташа булан бэйэтэ куколка курдук те үөрэ сылдьар, но тем не менее хадары маннык злой кыһырымтаҕай кукла курдук иһигэр туох эрэ маннык кыракый маннык чөчөккөлөрдөөх туохтаах кукла курдук тип-тап үчүгэй онтон буоллаҕына Женя били эмиэ төбөтүнэн хардара таарыйталаах айдарыы оҕус. Айдарыы оҕус маннык кукловод ди. Кукловод онно брос толох үҥкүлээтигит адьакка үчү. Сүрдээх үчүгэй. Олус үчүгэй. Маннык маннык хаҕалаан баран көтөттөн планкаҕытын өссө да диэххитинэр биһиэхэ бииртэн биир үчүгэй паарыл тахсан иһэллэр дии. Планкалары планкаларын үрдүктэн үрдүккэ туруоран иһэллэр. Ол курдук өттө бу Женя, эйиэхэ бу Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа буоланан отто бу Спартак бытыр курдук дии. Спартакка привет. Ирдэбил сүрдээх ыарахан буолу, отон ыарахан буолар, оттон кытаанах буолар буолла дии. Тоҕо диэтэргэ эппиэтинэстээх артыыс аата артыыс буолар буолла дии. Онно Адьака үчүгэй формаҕа бэйэҕин тута сылдьар эбиккин. Бу биһиэхэ холобур Натальялаах Евгений саамай бастакы биһи дьарыктанан саҕалаатыбыт диэн видео ыыппыттара. Эп, онно маладьыастар. Саамай бастакы. Били паараларынан сүүмэрдээһин буолбута дии. Ол сүүмэрдээһин кэнниттэн хасыҥҥы же күнүгэр кинилэр олох эйэ-дэмнээхтик үчүгэй баайдык көрсүһэн баран олох театр юного зрителя фойетыгар олох күстээхтик эрчиллэ сылдьарбыт. Маладьыастар. Маладьыастар. Махтанабыт. Наша түгүн күлэтигит. Онтон билигин кылгас тохтобулга барабыт.